Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Ntsuj Lauj. Kuj muaj ib tug viv ncaus nws kuj tau sau nws txoj paj huam tuaj rau kuv kom kuv pab muab hais rau peb txhua leej txhua tus tau nrog mloog ua ke. Thiab tus viv ncaus no nws kuj tau tias yog thaum kuv hais txoj paj huam lawm kom kuv muab nws daim duab coj los tso rau ntawd. Yog li ntawd nws txoj paj huam yuav zoo li cas los peb mus mloog ua ke. Txaus lawm mog vim tias koj wb twb tsis yog me nyuam yaus lawm, yeej ntsia tawm thiab paub txhua yam, es txhob dag koj tus kheej ntxiv. Kuv yeej tsis txiav koj kev os, es txhob npog muab nws zais cia, es tsis qhia tsis pub kuv paub. Yeej to taub thiab nkag siab zoo hais tias koj muaj dua tus tshiab. Txawm hais tias koj dag kuv los thov tsis txhob dag koj tus kheej. Peb ua neej txhua tus poj niam yeej tsis xav kom mob lub siab, twb ntshai tshaj los tseem ntshai tau. Qhov kuv ua es tsis hais koj, ces vim yog tsis xav sib cav thiab tsis xav kom txoj kev hlub dhau los mus ua kev dub muag. Lub suab luag dhau yog suab cem, es txhob dag kuv ntxiv lawm mog. Yeej meem nrog tus neeg koj hlub, es txhob pub nws mob li kuv, tsam ces nws ho tsis ua koj li kuv no nawb mog tus hlub. Wb sib hlub twb los nto xyoo, phem thiab zoo sib paub siab tag. Txhob sib dag ntxiv lawm os mog. Txij hnub no ces cia ywj siab thiab tsis txiav koj lawm os mog.